Good morning, everyone. Good morning. Time check. It's 10:57 in the morning, and we are live at Obong Paradise Resort and Campsite. Welcome, guys. Ari kita diri subong. Kung sa diin nagkuhat kita diri, nag-attend sang Coastal Cleanup Drive sang Fort SOU. PNP Maritime Group sang Banwa sang Inubaan. Kag amuman at the same time nagmeeting diri ang Fort SOU Advisory Group, no, lead by our chairman, former SB member Earl Magbanwa. So nagmeeting kami diri kag damo sa mga pang una-una, no, labot discussion sang meeting para sa Fort SOU PNP Maritime Group. Guys, kanami di subong sang nami sang dapya sang angin kag ang kuan mismo ang lugar. Tungod mabugnaw, nami man sang adlaw subong init. So kita niyo subong sa likod naton. From the main row si Sir Jimmy Ari, from the Solid West, no, Executive Assistant ni Mayor, si Sir Sir Vicoy Valenzuela. And then we have the PNP Maritime Group, si Bro Ramer Matugas, the rest of the members ng advisory group Ari Mandiri for the meeting. Kag iban sa mga matamat naman puli ang Bureau of Fire Protection na puli na. Ready kagina ang Philippine Coast Guard. Iban pa yung mga agencies nag-join man diri sa ginpatigayon diri Coastal Cleanup Drive diri sa Obong Cave. So makita naton mga partner, nagapadayon gid ang regular nga activities sa Fort SOU PNP Maritime Group Inubaan sa mga coastal area for a clean up drive, no, kag ginapatigayon. Then napoli base na sunod, may next naman kami nga mga resort nga kadtuan ang Fort SOU for a coastal clean up drive. Tapos namin pagkita kung makita ko lang nagkakana, nag-share, nag-comment. Yun. Ano man rin po nato, no? Ano pa naman mukha niyo pastor sa ilas sa Fort SOU? Swim coach. Swim coach. Ano mo rin sa swim coach? Spiritual coach. Spiritual coach, so, si Pastor Ronald Ampil Arimandri. 11 viewers. Pero wala comment. Yun, thank you so much. Ramay Matugas is watching right now. Alright guys, so late lang kita gamay sa aton nga program sa kapartner balita at iba pa. Kay ari kita diri subong sa may Obong Paradise Resort and Campsite for the Coastal Cleanup Drive, and diri man ginvenue ang meeting sang Fort SOU Advisory Group. So, ano mga latest naton subong sa mga bago pa lang nagatanaw sa aton live? Ang pinaka-latest naton, good news kagapon. Ginasulit-sulit ko ini tungod ka isa ini sa mga ma-consider naton mga history in the making naman sa part sang Inubaan. Kaya sano pa kay Mayor Dap Anthony Vidora sa Garilikas, mga kapartner, mga palangga, mga kasulab. Kagapon sa flag raising ceremony, gin-mention gid ni Mayor Dap nga hindi na siya malaalang nga mag-announce pagid, ginapabalugid sa Hinubanon nga approve na ang farm to market road. Kung makita nyo na mga kapartner sa live sa ginpost naton previously, makita naton nga pag-announce gid nga approve na nga si Mayor nakauna pa sa club tungod sa ka-excited ya, tungod sa kalipay ya, nga gin-approve na ang farm to market road from Barangay Talakagay, Bakuyangan, going to Damutan nga dalan,
approve na. So both silingon, we are just waiting for the turnover sang budget from the national budget kag para ma-implement hopefully by next year, first quarter by next year masugura na ini nga project. So ang pinaka nami pagiding nga nabatian nato no sa ginambal ni Mayor Dap. So no sa nag-approve ang regional I forgot the name no, the RIPAB. Ang may pinakadako nga funds sa bilog nga Pilipinas, amo na subong ang farm to market road from Talakagay to Damutan. So imagine guys, tisiling pa ni Mayor Dap, destiny. Destiny siya para gid subong sa iyang administrasyon ang ini nga proyekto nga madayon. Kay ti damo no, imagine mention kanina ni Mayor mga 1 week na lang dapat may mga tupatong i-comply, pero nating waan nga ma-comply mga kapartner. Sa andom kay tinutuyo nga ini nga proyekto madayon no para makahatag sa nga dugang progreso para sa banwa sang Inubaan. So hindi lang niya ang agricultural ang aspito ang mabuligan sa sining farm to market road mga kapartner. Kay once madayon na ining project ang dalan, imagine may ara ng access road from Talakagay to Damutan. Ang mga produkto dito nila pang agrikultura, apos na diri bit-biton pa ubos. Okay? And then ang nami pagida like may mga emergency. Kung may mga emergency, kinahanglan to ambulance, kinahanglan to kung ano nga mga salakyan para mabuligan ang taga dito sa area sa Damutan o kung sa maagyan pag ang mga dalan nga sakop sa Inubaan, may agyan na sila, di ba? So in case sa mga emergency apos na, especially sa mga ginikanan ng mga manugbata, mabudlayan sila mag-travel. Imagine na kung dito ka pa malibot sa Gatuslaw, layo na, no? Lapos Kanduni, lapos si Palay. So, amo na guys, kung si Mayor pa, destiny, para gid sining administrasyon, magadayon na ang ining nga project. Kag ina tungod mga kapartner, of course, sa handuman sang tanan, sa pagpangamuyo man sang tanan, nga kabayon tani madayon na gid ina nga project. Kanami no, imagine sa bilog nga Pilipinas ang may pinakadako nga funds ang banwa sang Inubaan. Oh, gabi. So makasiling kita ya, thumbs up Mayor. Saludo gid kita sa imo sang imong andom tinutuyo para makahatag pagiduga nga progreso para sa banwa sang Inubaan, and especially sa mga Inubanon. Ana sa likod ko si Partner Amer, partner, may dugang ka? Oh. So, ari kita dito subong, makita ninyo mga partner, pakita ko sa inyo ang view sang Ubong Paradise and Resort Campsite. Okay, makita ninyo. Taom di sang Ubong mga partner, oh. Oy, dumaulan pa. Ari gali, si Sir Bicoy, into istoryahon ta kadali si Sir Bicoy live. Oh, mangkoton sa istoryahon sa Blalay kadali. Oh, istoryahon ta si Sir Bicoy kadali. Oh, ari. Oh. Oy, dito ka sir. Diri. All right mga partner no, ari against the lights. Okay. Sige, okay lang ara. Okay. So mga partner, upod natin subong si Sir Bicoy Valenzuela, no? Mas kilala na siya kay Sir Bicoy, Executive Assistant to the Mayor, kaga in charge sa Solid West. Sir, can you give us sa mga viewers naton a brief information sang ginapatigayon nga programa sang Solid Waste Management, and especially ang programa ginimo di sang 4th SOU ining Coastal Cleanup Drive, sir? Excuse. Good morning, good afternoon. Good noon sa tanan, no. Ang nami ni ang program sa 4th SOU PNP Maritime. PNP Maritime nga ga-advocate sila sa coastal cleanup. Ang coastal cleanup na program is more on education, information siya. Just to maghatag lang bala
idea sa mga tao nga ang kinanglanon nga ambigan ang kabaybayon baybayon sang hinubaan sa polusyon sang basura halin sa coastal nga community kag pwede man asa salin sa upland. Ang katuyan sini nga ipabalo sa mga tao nga ang basura dapat hindi na magkadto sa baybay. Hindi himuon ato nga daw drain ang baybay sa atong basura, kundi ambigan siya kay ang pagkaon sang tawo dira nagahalin, no. Isa ka hektarya nga corals, kung tabu-tabunan ni siya sang basura, madula ni siya. Pero kung healthy ni siya ang 1 hectare nga coral, makaproduce na siya sang 35 metric tons maximum sa isa ka tuig. Sang isda nga naga tinardira kay ang aton na coral reef, amo na siyang daw nursery, ilitlugan kag nursery sang aton isda sa baybay. So amo na siya. So that is why nga dapat ang basura sang tao hindi magkadto didto. Kaya ang basura bagay nga halin sa komunidad kag nagkadto sa hindi dapat maayo nga lugar. Pero kung ang basura naton sundon naton ang pulisiya sa gobyerno na segregation at source sa balay pa lang nabahin-bahin na siya, na process na siya, mangin matinlo ang aton palibot. Kay kung ang basura nga natinluan naton halin sa atong sulod balay, ibutang siya sa MRF, Material Recovery Facilities ang barangay, ang residual waste ang plastic sabi. On the other hand, ang aton nga biodegradable i-process ta into fertilizer dito man sa MRF or sa balay naton, jutay ang basura. Actually minimal ang basura sa hinubaan as compared to other areas, no. So ang basura nga makuha namon residual na gid lang na siya. Sa Subong wala na kita open dam site. We have only the Subong Eco Park na lang. Yung open dump site for a long time ginbanned na siya sa Pilipinas sang gobyerno. Si Mayor Duff Antonio Reliquias as NARS nakita niya nga dapat mabutang sa insakto nga lugar ang atong basura. So Subong approve naman ang proyekto nga ipatukod niya amo ang sanitary landfill. I-stress ko ged nga ang sanitary landfill hindi na siya basurahan ang nature niya, kundi isa sa ka landfill wherein properly gina-manage ang residual waste ginabutang na dito. Ang iban nga biodegradables pwede naton galingon i-process into fertilizer, but para mangin efficient kag effective ang aton management sa bilog nga banwa, i-operate naton siya in partnership sa mga barangays. Sa barangays may functional nga environment solid waste management committees nga among nagapasiguro nga ang MRF naga-work material recovery dito. Kag ang banwa, ang koleksyon niya residual waste, no, mga plastic waste, amo nang dalon dito sa sanitary landfill. Kung himuon ta na ang aton sanitary landfill nga iya lifespan magalawig lamang sa 15 years, mapalawig ta pa to 30. So si Mayor Duff nagalantaw sa future na kung nagpatindog sa sanitary landfill para nga ang future generation mabuhi nga may matinlo nga palibot. Kay siya isa ka nurse, concerned jagid ang health sang taga-Hinubaan. Okay, thank you. Sir, thank you, good sir. So mga partner no, muning upod na to no, interview naton subong si Sir Vicoy Valenzuela. In charge sa solid waste management kag at the same time executive assistant no to the mayor. Okay, thank you sir. So una mga partner no mangita naton diri. So damo diri nagalagaw diri sa Ubong Paradise Resort and Campsite. May change pa na sila.
Okay, ari dire ang team sang Fort SOU. Mo ara sila oh. Hi hello ta na sila diyan ayo. Yan. Hello guys. Ito interview mo, magaling na magsalita. Sino pwede kong makausap dito? Snappy namin. Snappy na kayo po. Oh, si sir. Oh. Sir, can you give us some details sa ginawa po natin dito na coastal cleanup drive na activity ngayon, sir? Si Sir Mendones. Sir Mendones pala kasama natin ngayon. Okay, live po tayo, sir, ha? Live po tayo ngayon. Sige, sir. Go ahead po. Sa aming successful coastal cleanup, kasama po natin ang Bureau of Fire Protection, Coast Guard, ang LGU, ang Menro, of course, ang mga members po ng PNCOs ng Fort Special Operations Unit. Naging successful naman po siya. Nalinis din po itong buong kapaligiran po ng Ubong. And ito po ay isa sa mga activities po ng ating PNP Maritime Group every month po. Kahit na may bagyo o wala naman pong bagyo o disaster, kinokonduct po namin ang coastal cleanup. At katatapos lang din po ng aming NAC-TV meeting. Kasama rin po ang mga members sa pamumuno po ni Chairperson Mr. Earl Magbanwa, kung saan po ang mga napag-usapan po ay magkaroon po ng mga fun run sa darating na 3rd week of November at gift giving po sa pamagitan po ng ating pagbibigay ng mga sleepers po sa ating lalo na yung mga kabataan na po sa community at ang pagkakaroon po ng MOA signing, upcoming MOA signing po between the FM 96.7 and the Fort Special Operations Unit po. At magkakaroon din po yata sila ng training na to be conducted po once radio guesting po once a month sa 96.7. At marami muli po pinapasalamat ko po ang mga members po ng Fort Special Operations Unit Advisory Group on Police Transformation Development po. Yun po at maraming salamat. Yun. So abangan natin ha, baka makasama natin si Sir Mendones. Maging isa sa mga DJ na yan sa 96.7. Mag-host na siya ng program. Yun. Baka iba dito sa kanila, ganun din. Shout out to my family. Yeah. Tutuhanin mo yan, no? Shout out to your family. Taga saan po kayo? Taga Caloocan po. Taga Caloocan. Yun, taga Caloocan dyan. Shout out sa Nang-Iwan. Ay. Yo, shout out sa Nang-Iwan. Kung saan ka man ngayon, dyan ka na lang. Hugot pala ito ah. Hugot pala ito. Sige sir. Inumpisaan mo eh. Oh. Hindi, yung camera kasi parang may detector ito eh. Tapos kung saan ka mo pag ikaw yung nag-umumpisa, siya na lang lahat. Yan yung literal na iniwan ka. Kung saan ka man ngayon, dyan ka na lang. Ayun. Sino pa yung pangalan? Dapat yung baka doon ka pala. Doon. Tambayan ng mga sawi. Doon, tayo sir. Sir. Sige na. Tingnan natin ha. Dito. Bagay kayo dito. Yun. Yan, sa mga sawi po dyan, pumunta na kayo dito. Pasok ka doon, sir. Yun. Diyan na, sir. Lalabas ka na. Ayan. Tingnan nyo kung sino yan. Ayun. Dumaan si sir. Yan, tambayan ng mga sawi. Dito po tayo. Pag kayo mga sawi, pumunta na po dito sa Ubong Cave. May mga tambayan tayo dito, mga kasawi. Yan. Okay tambayan ng mga sawi. And guys, so ari ta diri kay nakandak di kagina sang coastal cleanup drive, and at the same time nag meeting ang advisory group. Ari may mga friends sa dio. Taga din sir.
Salom. Ano yun, nang buk. Pok. Oh, may mga bisita tadi from Pok, oh. Oh, shout out mo dyan, oh. Hi lang. Hi lang na. Oh. Okay. Alright guys, thank you so much no, for watching. Sang gamay naton lang nga features diya sa Ubong Cave. Sang activity nga natapos ang Coastal Cleanup Drive nga ginapangunahan sang 4th Special Operation Unit sang PNP Maritime Group diya sa Banwa sang Inubaan. And at the same time, ang natapos nga meeting no sang 4th SOU Advisory Group. So damo sa nadiskusan, puli madiskusan tanan kag makatag no sa nga dugang pagin nga support para sa PNP Maritime Group. Oh, yun. May lang kami punta dire are no partner naton Pastor Ronald Ampere. Okay, sa mga nagamisis dire. Good job Mayor Dap, God bless Sinubaan. And then wow, good job Mayor Dap, Reliquias, God bless. From Gemma Marocom, Alasio, good morning, kapartner, good morning, Ma'am Gemma. Ma'am Nini Cordoba, good morning, kapartner Kenneth, yeah, good morning. Yan, Ma'am Nini Cordoba from Oman, good morning. Yon, Gemma Marocom, Alasio, good job, Mayor. Jesus Miguel Solinas, partner. Yon, good morning, no, dra sa Gutchangko Enterprises. Marcy Rose Garrido, good noon. Okay. So, damo sila nag-comment sa aton. Yan. So, thank you so much guys. Thank you for watching. Kag sa mga viewers naton sa Inubaan, kag sa mga neighboring places nga malabutan sa aton nga coverage sa Oh, nagbalik. Ay, bibilin pa ko. Ay, nagbalik pila pa ka minutes niya. Oh, may yun. Former SB Earl Magbanwa kag siya ang chairman subong sang 4th SOU Advisory Group na namo na ari kita diri subong member man kita no sang 4th SOU Advisory Group mga partner. So okay, that's all for now. Sa gyapon mga partner no, follow naton ang official Facebook page ta Nasit 96.7 The Lovely News FM. Ana aton man nga sister Facebook page IMN News. Bago lang nato na gina-promote. That is an Ilonggo Media Network news providing news and information for Filipinos worldwide. So, follow man kamo dira. Actually, danan sila gyapon kada live makita niyo ginasa. Again, Mayor Dap, congratulations. Congratulations Inubaan for the approval sang Farm to Market Road nga project no sang Damutan. So imagine guys, last na lang no, sa mga late viewers naton. Sila pa ni Mayor Dap, ang may pinakadako nga budget ng funds sa bilog ng Pilipinas, amo ini ang Farm to Market Road sang Bakuyangan, Talakagay, kag Damutan nga dalan. So imagine, so Mayor Dap, congratulations. Inubadon, congratulations. And of course, sa aton tanan no, mga Kasimanwa, congratulations sa aton tanan. Okay? So again, thank you so much. Mas may ambal ka? O sa mga viewers, Live no? na Well, ini siya ginihimo naton para ma-promote ang aton nga Banwa sa Inubaan, ang aton famous nga Ubong Cave, are. No? So ari diri sa pagdala natin ng mga photos. Damo kita diri sa mga bisita. So this is one way nga gabuli kita sa administrasyon ni Mayor Dap Anthony Reliquias nga mapalambok pag ang turismo diri sa Banwa sa Inubaan. And in behalf sa 4th Special Operations Unit sa Maritime, kami ni Danay ni Kapartner Kenneth, may ginahimo kita nga mga inisyatibo. One of that is the Coastal Cleanup Drive. Kag upcoming partner, di ba? Hopefully this coming November, mayroon kita nga fun run
nga pag-imuon for a cause gyapon na. So fun run for a cause kag lumba langoy. Lumba langoy naman yan sa dagat. So ito maritime so sa dagat nito. So may premium na siya. Sir Jim, basta may announcement ka? May pabalo ka? Sir Jim? Oh, Sir Jimmy from the Menro, isa man sa mga officers Sa Advisory Group